Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para subscriber yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat, panjang umur, murah rizki yang halal, selamat dunia wal akhirah, mati dalam husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, selalu dalam lindungan dan maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala fid dunya wal akhirah. Amin, amin, amin. Allahumma amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mengapa Tuan Guru Kiai Haji Umar Kelayu itu sangat dikenal oleh lapisan masyarakat, khususnya warga NTB dan umumnya internasional? Sebab beliau adalah seorang alim ulama yang benar-benar al-alimul allamah, yang benar-benar punya ilmu yang sangat tinggi, sehingga beliau itu sangat dikenal oleh masyarakat luas, bahkan internasional. Beliau itu pernah mengajar di Makkatul Mukarramah, tepatnya di Masjidil Haram. Bahkan beliau termasuk salah seorang imam besar di Masjidil Haram pada saat itu, di saat beliau berada di Makkatul Mukarramah. Beliau itu mempunyai santri atau murid yang cukup banyak, khususnya di Lombok. Beliau banyak mencetak para ulama, mencetak para kiai, dan mencetak atau menyusun kitab-kitab yang bertuliskan kalimat-kalimat Arab yang tersusun dengan kaidah ilmu nahwu sharaf dan susunan yang sangat mantap, sangat bagus sekali, sesuai dengan aturan ilmu nahwu sharaf, balaghah, mantek, dan ilmu-ilmu yang lain. Dikisahkan bahwa Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh Tuan Guru Kiai Haji Umar Kelayu itu, di saat beliau itu menuntut ilmu pengetahuan di Makkatul Mukarramah dulu, beliau di setiap saat belajar matalaah, menggali ilmu pengetahuan di dalam rumah beliau itu, beliau selalu bersandar pada pilar yang ada di rumahnya. Tujuan beliau itu bersandar di pilar rumahnya itu, di setiap menggali ilmu-ilmu yang ada di dalam kitab yang dibacanya itu. Beliau itu mengikat dirinya, mengikat badannya di pilar tersebut dengan kain. Di saat nanti setelah kelelahan atau mengantuk, di waktu beliau itu belajar, maka akan ditarik oleh ikatan tali tersebut sehingga beliau itu hilang ngantuknya dan terus belajar dan belajar, sehingga beliau itu menjadi orang yang sukses dan benar-benar sukses disaksikan oleh masyarakat luas pada saat itu, sehingga beliau itu sangat terkenal dengan kealiman dan kesolehan beliau. Kemudian beliau itu setelah
meninggalkan desa Kelayu. Beliau dikenal dengan Datuk Ilang Makkah karena hilangnya dari bumi ini, artinya meninggal dunia, wafat di tanah suci Makkah dan dimakamkan di Makkatul Mukarramah. Itulah sebabnya orang-orang Kelayu menyebut beliau dengan Datuk Ilang Makkah. Beliau hilang di Makkatul Mukarramah, meninggal dunia di Makkatul Mukarramah. Pada suatu waktu pemerintahan Arab Saudi akan memperluas jalan raya. Kebetulan kubur atau pemakaman beliau itu kena dengan perluasan jalan raya sehingga kubur beliau itu dibongkar oleh pemerintahan Arab Saudi. Lalu kemudian setelah kubur atau makam beliau itu dibongkar, ternyata yang dilihatnya adalah jasad dan kain kafan beliau itu masih utuh, tidak rusak sedikit pun oleh tanah, tidak dimakan oleh tanah jasad dan kain kafan beliau yang ada di dalam kubur. Padahal sudah bertahun-tahun beliau itu di dalam tanah dimakamkan. Itulah suatu keistimewaan beliau. Di saat beliau itu masih hidup, beliau itu memperlihatkan karomah-karomah yang dimiliki oleh beliau sendiri. Beliau mempunyai karomah yang cukup dikenal oleh masyarakat, yang terlihat oleh lapisan masyarakat pada saat itu. Nah, itulah cerita yang pernah saya dengar dari orang-orang tua dulu, dan saya sampaikan lewat video YouTube ini agar masyarakat luas makin mengenal kealiman dan kesolehan yang bernama Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh Tuan Guru Ki Haji Umar Kelayu tersebut. Terima kasih. Wallahu a'lamu bissawab. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.